ซึ่งหลายๆคนที่เขียนลงไปตอนนี้ก็คือลูกศิษย์ของโป่งเองนะคะตัวโป่งเนี่ยหลังจากที่กลับเข้ามาเริ่มทำงานใหม่ๆช่วงนั้นก็จะอาจจะเริ่มมีพื้นที่ให้มากขึ้นนะคะมีฟ้าเดียวกันมีอ่านนะคะแต่ก็ถือว่าค่อนข้างช้ามากๆแล้วเหมือนกันแล้วก็อย่างที่เมื่อกี้เล่าก็คือว่ามันก็ยังไม่ใช่พื้นที่สำหรับศิลปะหรือศิลปะร่วมสมัยโดยตรงอยู่ดีนะคะที่เมื่อกี้อีกเรื่องหนึ่งที่โป่งพูดก็คือนะว่าอันอาจจะเป็นเพราะว่าจริงๆแล้วสถานะของนักวิจารณ์ศิลปะเองก็ดีหรือว่าเรื่องของการศึกษาประวัติศาสตร์ศิลปะในบ้านเราเนี่ยมันไม่เคยเป็นเรียกว่าอะไรอย่างเป็นหัวใจหรอกมันอยู่ในสถานะที่เป็นชายขอบ ของการศึกษาเกี่ยวกับศิลปะโดยรวมนะคะไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของโลกศิลปะหรืออยู่ก็จะอยู่ขอบๆนะคะแล้วก็จะมีการตั้งคำถามกลับมาว่าคุณไม่ได้เป็นนักสร้างงานศิลปะคุณไม่ได้เป็นศิลปินคุณจะเขียนวิจารณ์ได้ยังไงนะคะซึ่งสถานะตรงนี้เนี่ยไม่นับรวมถึงเรื่องของการเซ็นเซอร์ชิพเองก็ดีซึ่งตอนนี้ก็ค่อนข้างเป็นประเด็นที่อ่อนไหวเนี่ยทำให้การผลิตคอนเทนต์ในเชิงการวิจารณ์งานศิลปะของไทยตอนนี้อยู่ในสภาวะที่เรียกว่าค่อนข้าง DISCOMFORT แล้วกันไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะคะ I would like to talk about the difficulties of doing art criticism in Thailand a little bit further. The article that I wrote for Forecast is on art and censorship in Thailand, but it was written just a few months after the coup in 2006 because the document article was on 2007. But at this time, if I had to write like version 2 of the same article, I would have lots of too many materials to handle probably. But I think censorship is one thing that limits people from writing about art, actually from writing or discussing, talking, speaking about everything, including art. The other thing is the lack of understanding of art criticism, or it's actually probably I should say it this way. It's something about Thai culture, the culture that is very hierarchical, and we have seniorities and this culture of respecting the elders and all that thing. And then you're not supposed to question or criticize anyone. This is a very general for Thai people. And when it comes into art, you're not supposed to criticize or question about art. Of course, people gossip like this work is not good or this show is bad, but it's quite difficult to make it into a written form. And with this seniority system that we all have in like the whole life, we are nurtured by this. That's kind of obstruct art critics to write about art. And sometimes when we question or criticize artwork, it is interpreted in a very different way. Like for example, probably some of you would know about the Gwangju scandal, the work of Ajahn Suthi Kunawichiyanot. I am one of the protesters, let's say this way, who questions about the selection of his work to the exhibition. And one accusation that we've got after we asked our questions to the curator was that this is a movement to slam the artist. Like, when the artist has his right to speak his political view or standpoint, the other, of course, also have the right to criticize his position or to question it, or to question the curator who selects his work. It's a very normal process. You can criticize someone, for example, the politician, and other people can also criticize you. But when the artist is criticized or questioned
it becomes like there's a movement to slander the artist, to slam the artist. It's like it's never been a constructive way of making a discussion about art, especially in a very sensitive issue. And this is one of the very recent examples that shows how difficult it is to criticize or question about art in Thailand. อย่างที่เมื่อกี้เล่าให้ฟังหน่อยนะคะเรื่องที่ว่าเริ่มจากการเขียนงานลงวารสารโฟกัสนะคะเรื่องนี้ก็คือเมื่อย้อนกลับไปนั่นคือ 2006 ค่ะก็คือเรื่องเขียนเรื่องตอนที่รัฐประหารนะคะซึ่งเมื่อกี้โปร่งเล่าให้ฟังบอกว่าจริงๆแล้วถ้ากลับมาเขียนหัวข้อที่ตอนนี้น่าจะมี material อื่นๆเพิ่มเติมในการที่จะทำให้เรื่องมีมิติอื่นๆที่น่าสนใจมากขึ้นนะคะแต่ว่านอกเหนือจากเรื่องของการเซนเซอร์ชิพเองที่เมื่อกี้โปร่งแชร์ให้ฟังเนี่ยสิ่งที่มันยากลำบากหรือว่าความไม่สบายในการที่เป็นนักเขียนหรือนักวิจารณ์งานศิลปะร่วมสมัยในไทยตอนนี้เนี่ยกับการเป็นเรื่องของความไม่เข้าใจในวิธีการวิจารณ์นะคะหรือการตั้งคำถามของบ้านเราซะเองเนี่ยซึ่งโปร่งบอกว่ามันมีพื้นฐานมาจากวัฒนธรรมของเราเองซึ่งจริงๆแล้วเรามีชนชั้นนะคะในเรามีเรื่องของผู้ใหญ่มีเรื่องของเด็กมีเรื่องของรุ่นพี่มีเรื่องของรุ่นน้องนะคะซึ่งทำให้เกิดการความเชื่อว่าเราไม่ควรที่จะตั้งคำถามสิ่งที่ผู้ใหญ่นะคะหรือสิ่งที่คนที่มีอาวุโสมากกว่าเราเนี่ยทำขึ้นมานะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยแน่นอนแหละว่าเราสามารถที่จะพูดหรือเราคุยกันได้นอกรอบว่าจริงๆแล้วเราชอบงานหรือว่าเราคิดว่างานมันดีหรืองานมันไม่ดีนะคะแต่ว่ามันจะไม่เคยถูกดึงขึ้นมาในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่สาธารณะหรือว่าอยู่ในรูปแบบของงานเขียนงานวิจารณ์งานศิลปะที่มีความจริงจังเลยนะคะซึ่งตัวยกตัวอย่างงานล่าสุดผมก็นะคะยกตัวอย่างถึงเรื่องของงานกวางจูเบนาเล่ซึ่งหลายๆคนในห้องนี้ก็น่าจะติดตามกันกวางจูขอโทษค่ะโอเคมันมีนิทรรศการที่กวางจูตอนนี้นะคะซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของงานที่เขาจัดขึ้นเพื่อรำลึกถึงเหตุการณ์วันที่ 18 พฤษภาคมที่ชาวเกาหลีได้ลุกขึ้นมาต่อต้านเผด็จการทหารค่ะแล้วก็มีการคัดเลือกผลงานของศิลปินไทยคืออาจารย์สุธีคุณาวิชัยนนท์เข้าไปร่วมในงานนี้นะคะซึ่งเป็นงานรำลึกถึงสปิริตของการต่อต้านรัฐประหารของชาวเกาหลีค่ะแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่ผมตั้งคำถามกับทางธนรักษ์คือเหตุผลที่คัดเลือกงานเข้าไปนะคะแต่ว่ากลายเป็นว่าสิ่งที่ยากเนี่ยมันคือว่าการวิจารณ์หรือการตั้งคำถามเนี่ยมันถูกตีความกลับขึ้นไปรอบนึงแต่ว่าการตั้งคำถามหรือการตีความตรงนั้นเนี่ยมันไม่ได้ต่อยอดออกมาจากสิ่งที่ถูกตั้งคำถามแต่แรกมันถูกลากกลับเข้าไปเป็นเรื่องอื่นๆนะคะซึ่งอย่างในกรณีนี้เนี่ยก็คือเรื่องของว่าจริงๆแล้วเป็นการพยายามที่จะเหมือนทำลายชื่อเสียงของศิลปินนะคะหรือเปล่านะคะซึ่งประเด็นตรงนี้เนี่ยค่ะมันทำให้การเป็นนักวิจารณ์ศิลปะหรือว่าการเขียนบทความหรือการสร้างผลงานศิลปะในบ้านเราเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากนะคะเพราะว่าเมื่อตั้งคำถามแล้วคำถามนั้นหนึ่งคืออาจจะไม่ถูกตอบหรือสองคือมีการสร้างให้มันเกิดประเด็นซึ่งมันไม่ได้อยู่ในกรอบของสิ่งที่ถูกตั้งคำถามนั้นแต่ว่ามันได้กลายเป็นเรื่องอื่นๆซึ่งมันไม่ได้ซึ่งมันอยู่นอกเหนือจากสิ่งที่ตั้งใจจะสร้างให้เกิดการเกิดขึ้นหรือควรที่จะถูกวิพากษ์วิจารณ์มากกว่า Oh, but still, from all of these difficulties, I'm very happy that we still have some small platform like Art Journal, which is very active in publishing about art and culture in a very critical manner, and it tries very much to push the boundary within the Thai society. I should also inform you that actually Kun Aida Arunwong, editor of Art Journal, and also Lucy Davis from Focus, both of them, they were supposed to be here. I invited them before to join the panel, but due to the personal circumstances, they couldn't come. So that's a pity. So you have just me sitting here. And other than art, which became my platform for writing about art in Thailand, in Thai language, I
happened to meet Wood Lino and other people from southeast of now. There's a group of researchers and curators in the region in different countries that we kind of formed the editorial team to found art journal because we share something in common, that the feeling of lacking of platform for art writing, and we really hope that to have this journal as a platform for everyone to write about modern and contemporary art of Southeast Asia, because this problem is not restricted to Thailand. Other countries in Southeast Asia as well, it has been very difficult to find a place for writing, and because of this problem that we came up with the idea of making a journal. โปร่งเสริมนะคะว่าจริงๆแล้วก็โชคก็ยังมีโชคดียังมีแพลตฟอร์มอื่นๆนอกเหนือจากArt4D นะคะหรือว่าตัวโฟกัสของที่สิงคโปร์เนี่ยก็ที่ยังให้สามารถที่จะมีเขียนบทความลงตีพิมพ์ได้หนึ่งนั้นก็คือวารสารอ่านนะคะซึ่งเมื่อกี้โป่งเล่าให้ฟังบอกว่าจริงๆแล้วได้เชิญคุณไอดาอรุณวงศ์นะคะกับคุณลูซี่ดาวิสซึ่งเป็นบรรณาธิการของทั้งสองเล่มนี้มาร่วมเป็นหนึ่งในวงเสวนาในวันนี้ด้วยนะคะแต่ว่าด้วยเหตุผลส่วนตัวเนี่ยทำให้ทั้งสองท่านไม่สามารถที่จะมาร่วมงานในวันนี้ได้นะคะนอกเหนือจากนั้นแล้วเนี่ยตัวนอกเหนือจากตัวอ่านเองเนี่ยตอนนี้ก็จะมีตัวอีกเล่มหนึ่งนะคะซึ่งเดี๋ยวเราจะได้คุยกันในรายละเอียดว่าอาจจะมาเป็นอีกแพลตฟอร์มในการที่ให้นักเขียนหรือว่านักวิจัยศิลปะในภูมิภาคเราเนี่ยค่ะได้มีพื้นที่ในการเล่าหรือว่าสร้างสรรค์ตัวบทนะคะที่เกี่ยวกับศิลปะสมัยใหม่หรือศิลปะร่วมสมัยในบ้านเราได้ก็คืองานตัววารสาร Southeast of Now นะคะซึ่งเป็นวารสารที่ทางโป่งเองเนี่ยเป็นหนึ่งในทีมของ editorial team ด้วยนะคะก่อตั้งขึ้นมาโดยกลุ่มของ curator แล้วก็นักวิจัยงานศิลปะนะคะในภูมิภาคนี้ขึ้นมาที่อยากที่จะมีตัวแพลตฟอร์มที่สร้างขึ้นมาสำหรับศิลปะสมัยใหม่หรือศิลปะร่วมสมัยจริงๆเนี่ยให้นักวิจัยศิลปะหรือว่านักเขียนหรือนักวิจัยในภูมิภาคเนี่ยค่ะได้มีพื้นที่ในการที่ลงมาสร้างคอนเทนต์สร้างบทความตั้งคำถามนะคะวิพากษ์วิจารณ์ของงานศิลปะที่เกิดขึ้นในภูมิภาคเราค่ะ so แล้วก็เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะคะก็เดี๋ยวจะให้ทางลีโน่เล่าให้ฟังถึงตัววารสารเล่มฉบับนี้นะคะซึ่งกำลังจะตีพิมพ์ค่ะ so I'll pass the mic to Lino who will tell us in details about the Southeast of Now, the upcoming journal on modern art and contemporary art in Southeast Asia. Thank you so much. My name is Wood Lino. I am an artist, curator, and artistic director of Salsa Art Projects, which is an experimental initiative based in a neighborhood called the White Building in Phnom Penh, Cambodia. And I'm also a member of editorial collective of Southeast of Now journal. And this is, for me, I'm very excited to, be part of this first, I think perhaps our very first substantial event of the journal before our first issue coming out, which is very soon. And so just a bit of the background of the journal, I think partly Thanavi already mentioned about, what informs us for the setup of establishing this journal is that due to the lack of platform for art writing about Southeast Asia and art from Southeast Asia, and but also the premise for the founding of this journal is informed
by the imbalance situation of the discussion, global discussion of art in general, which so far has been heavily oriented to the north or the west or western art. So we see that there is an urgency to facilitate this discussion and to communicate that discussion to the larger audience. คุณลีโน่แนะนำตัวเองให้พวกเราฟังก่อนนะคะเป็นทั้งศิลปินนะคะเป็นทั้งคิวเรเตอร์เป็นผู้ก่อตั้งนะคะซาซาอาร์ตโปรเจกต์นะคะที่พนมเปญด้วยนะคะแล้วก็ยังเป็นหนึ่งในทีมeditorial ของตัววารสาร Stories of Now นะคะที่เดี๋ยวจะเล่าในดีเทลให้ฟังกันนะคะซึ่งก็ต่อเนื่องมาจากสิ่งที่โป่งเล่าให้ฟังเมื่อสักครู่ก็คือว่ามันมีการขาดแคลนของพื้นที่นะคะแพลตฟอร์มในการเขียนหรือว่าในการวิจารณ์งานศิลปะร่วมสมัยในภูมิภาคเรานะคะซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ใช่แค่ประเด็นของภูมิภาคนี้เท่านั้นแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นการมันมีการพูดคุยนะคะในระดับนานาชาติด้วยซ้ำถึงการขาดแพลตฟอร์มในการที่จะพูดถึงศิลปะในแต่ละภูมิภาคนะคะหรือว่าการที่ตัวคอนเทนต์หรือว่างานเขียนหลักๆเนี่ยส่วนใหญ่มันมาจากทางตะวันตกนะคะหรือว่ามาจากประเทศทางตะวันตกเองนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจริงๆแล้วเขาถึงได้ค่อนข้างตื่นเต้นมากกับสิ่งที่ตัววารสารซึ่งกำลังจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้นะคะจะสร้างให้เกิดขึ้นในฐานะที่จะเป็นหนึ่งในแพลตฟอร์มใหม่ที่เป็นพื้นที่ให้นักเขียนหรือว่าเกิดการสร้างคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับงานศิลปะในภูมิภาคโดยคนในภูมิภาคค่ะ And the journal is founded by a group of collective, an editorial collective, which include 8 members who are from and based in the region, including Thailand, Cambodia, Indonesia, Malaysia, Singapore, New Zealand, and Australia. So we have a commitment that wanting to ground actually from the source and the discussion and for those who commit within the scholarship within the region. So the journal has an aim to look and listen very closely to what's happening and the discussion of art from this region that we refer to as Southeast Asia from a historical perspective. And we commit to diverse range of perspective in the art, either from artistic, curatorial, and scholarly point of view. And therefore, the journal welcomes contributions in different form of format, either academic or a text, or even we welcome artist contribution as well. So we want to see it as a platform to seriously and rigorously engage in the discussion and circulation of art from this region. ตัววารสารค่ะก่อตั้งขึ้นมาจากกลุ่มของบรรณาธิการนะคะทั้งหมด8ท่านซึ่งมาจากประเทศในภูมิภาคนะคะไม่ว่าจะเป็นประเทศไทยนะคะเขมรนะคะมาเลเซียสิงคโปร์นิวซีแลนด์แล้วก็ออสเตรเลียนะคะทั้งหมดเนี่ยมีเป้าหมายร่วมกันในการที่จะลงไปสำรวจนะคะลงไปฟังลงไปดูว่าเกิดอะไรขึ้นกับการสร้างสร้างงานศิลปะในตอนนี้นะคะโดยที่มองจากมุมมองของในเชิงประวัติศาสตร์นะคะโดยที่อยากที่จะขยายมุมมองออกไปเนี่ยในหัวข้อที่แตกต่างกันนะคะและมีความหลากหลายมากขึ้นทั้งเรื่องของตัวศิลปะเองก็ดีหรือว่าหัวข้ออื่นๆที่แตกย่อยออกไปนะคะโดยที่หวังว่าอยากที่จะเป็นแพลตฟอร์มให้มีการสร้างคอนเทนต์นะคะเกี่ยวกับการตีความหรือการ
ธิบายงานต่างๆเหล่านี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นทั้งในแง่ในลักษณะของบทความวิชาการนะคะหรือว่าจะเป็นงานของศิลปินเองก็ดีหรือว่าบทความที่ไม่ได้มีลักษณะเป็นวิชาการทั้งหมดเนี่ยมองว่าสามารถที่จะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของวารสาร Southeast of Now ได้ค่ะ So our first volume with the title Discomfort, and we chose this as an inaugural topic to start our journal. Why discomfort? Discomfort in many sense. Discomfort of even the term Southeast Asia itself. Why it is Southeast Asia? To remind us that actually south from where? South of what? And east of what? We mean, we are south from north, east from west. So, to reflect and explore this sort of issue critically. And so we also we want to challenge the sort of linear progression of time from when we call modern time, modern period to like now the contemporary. So hence the title of our journal is Directions in Contemporary and Modern Art, not modern and contemporary art. So to sort of like inflict and destabilize this sort of like widely assumption. So we in this first volume there will be 2 issues, and we are very pleased to announce that our journal has been accepted by a publisher, NUS Press, our publishing partner. And the first volume, which includes 2 issues, will be available for free, both online and also in print format as well. And after the first volume, we will need to revise and reconsider what is the most sustainable approach, because while we seriously want to commit to open access of the knowledge and material, we want it to sustain as well. So in whatever the case, the subsequent year, it could be still open access or subscription based. However, even though it will be subscription based, it will be made in such a way that individual and sort of more people can access at a very accessible fee, while other more like wealthy institution can like support the larger chunk of the cost. ตัวธีมนะคะของวอลลุ่มแรกจะเป็นพูดถึง discomfort นะคะหรือความไม่สบายนะคะซึ่งเป็นท็อปิกที่ทางeditorial team เนี่ยมองไว้ว่าหน้าที่จะเข้าไปเล่นหรือเข้าไปสำรวจเพราะว่ามันยังมีความน่าสนใจอยู่มากนะคะแม้กระทั่งอย่างลีโน่พูดเองบอกว่าแม้กระทั่งเรื่องของว่าการเป็น Southeast Asia นะคะเป็นทางว่าจริงๆเราบอกว่า South เนี่ย South ของอะไร South ว่ามาจากทางใต้เนี่ยมาจากทางใต้ของที่ไหนมาจากทางเหนือหรอหรือว่าเป็น East ของอะไรนะคะมาจากฝั่งตะวันตกหรือเปล่ามุมมองเหล่านี้เนี่ยค่ะควรที่จะถูกตั้งคำถามนะคะแล้วก็ควรที่จะถูกขยายความต่อไปท้าทายมันออกไปให้ไกลมากขึ้นนะคะโดยที่แม้กระทั่งตัวซับเราเรียกว่าซับไทเทิลได้ไหมคะตัวซับไทเทิลของ DISCOMFORT ที่เป็น Directions of Contemporary and Modern Art เนี่ยจริงๆแล้วก็เป็นความพยายามที่เหมือนจะตั้งคำถามด้วยเหมือนกันว่าจากการที่เรามองถ้าเรามองพัฒนาการที่เป็นลีเนียร์เนี่ยโดยที่เราเอาสมัยใหม่ขึ้นก่อนเราถึงบอกว่าเป็นเรื่องของความร่วมสมัยไงจริงๆแล้วถ้ากลับกันเนี่ยเราเอาเรื่องของ contemporary ขึ้นมาก่อนนะคะ
มันจะทำให้มุมมองหรือว่าสิ่งที่เราจะตั้งคำถามต่องานศิลปะหรือว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นในภูมิภาคเนี่ยมันจะให้เรามองมาในมุมใหม่ๆมากขึ้นไปได้หรือไม่นะคะโดยที่วอลลุ่มแรกเนี่ยจะมีทั้งหมด2อิชชูนะคะซึ่งเมื่อกี้ลีโน่ว่าแก้วเล่าให้ฟังบอกว่ามีสำนักพิมพ์ที่สิงคโปร์นะคะยินดีที่จะตีพิมพ์เป็นรูปเล่มเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีทั้งที่เป็นส่วนของออนไลน์ด้วยแล้วก็เป็นส่วนของเป็น print format ด้วยนะคะซึ่งความตั้งใจเนี่ยก็คือว่าอยากที่จะเป็น open access นะคะสามารถที่จะเข้าถึงทุกคนสามารถจะเข้าถึงตัว text ตรงนี้ได้ทุกคนนะคะแต่ว่าหลังจากที่วอลลุ่มแรกออกตีพิมพ์เนี่ยเดี๋ยวคงจะมานั่งดูกันในรายละเอียดอีกทีนึงว่าจะปรับรูปแบบของวิธีการเข้าถึงข้อมูลตรงนี้อย่างไรได้บ้างนะคะแน่นอนว่าความคาดหวังคืออยากจะเปิดให้เป็น open access แต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยเขาก็ต้องมองในแง่มุมของการที่จะ sustain ตัววารสารยังไงให้สามารถที่จะอยู่ได้ด้วยต่อไปนะคะเพราะฉะนั้นอาจจะมีการปรับดีเทลในเรื่องของ format ของการเข้าถึงบ้างเช่นอาจจะเปิดเป็นลักษณะของตัวให้คนมา subscribe นะคะมี subscription base แต่ว่าน่าจะต้องเป็นในรูปแบบที่ราคาน่าจะเข้าถึงได้ง่ายนะคะแล้วก็อาจจะมีเป็นหน่วยงานของภาครัฐหรือว่าทางสถาบันบางแห่งที่อาจจะรับในส่วนที่เป็นฟรีในก้อนใหญ่ๆหรือว่าเป็นค่าใช้จ่ายในก้อนใหญ่ๆไปโดยที่ไม่มากระทบกับส่วนของที่ให้บุคคลรายย่อยๆหรือเดี่ยวๆเนี่ยสามารถที่จะเข้าถึงตัวงานชุดนี้ได้ค่ะ I want to add one more point and then I think I will open the floor for questions and discussion. Discomfort, I think that's sort of like opens a different way about how we engage with this because it's actually the reason why we started this journal is actually coming from this very discomfort itself at different level. So the regional construct as Southeast Asia has been used or conceptualized differently through different times. You know, either it's Indochina, either Southeast Asia, or either now ASEAN. So there's a different sort of like take in terms of how the region is framed, and there is this sort of like insistence and notion try to cohere the region because a sense of like there must be a consistency of the region itself. So our first volume also explore this through contributions from different scholars and contributors to look at the localities within the region, but also how the region is constructed, what its limitation, what its efficacy, and how can we learn or any other alternative model to learn about the region. So I would like to invite you to look on our website, which is southeastofnow.com, and you can also find us on Facebook. If you type Southeast of Now, you will see it's a Facebook group page. Whereas we will announce very soon about our first volume once our sort of like administration is all set. And I would like to announce as well about our upcoming event, which is on the 10th next week. 11th. Next week there will be a lecture by Professor Patrick Flores from the University of the Philippines, who will discuss about an important history of avant-garde of the Philippines. So please note it mark into your calendar, and at the same time during the course of this project you see this mini library where there are publications related to
modern and contemporary art from Southeast Asia, or as well about the region itself, with a new contribution from our project through purchase of new books here for here as well. So please. ก็เดี๋ยวจะเป็นช่วงเดี๋ยวดีโน่อยากจะเปิดพื้นที่ให้ทุกคนได้ลองมาพูดคุยกันนะคะมีใครมีคำถามใครมีความเห็นใครมีเรื่องอะไรอยากที่จะแบ่งปันกับทุกคนในพื้นที่นี้ก็เดี๋ยวอยากจะเปิดให้เป็นพื้นที่นั้นนะคะแต่ว่าอย่างที่จะจบกันไปก็คือว่าเหตุผลหนึ่งในการที่ตั้งชื่อของวอลลุ่มแรกว่า DISCOMFORT หรือความไม่สบายเนี่ยจริงๆแล้วมันก็มาจากความไม่สบายของทางผู้คณะผู้สร้างตัว journal ขึ้นมานี้ในหลายๆ level เองก็ดีในหลายๆมิติในหลายๆระดับของการสร้างแพลตฟอร์มที่เกี่ยวกับเรื่องของงานศิลปะสมัยใหม่หรืองานศิลปะร่วมสมัยในภูมิภาคนะคะเพราะว่าแม้กระทั่งตัวของชื่อของภูมิภาคนี้เองเนี่ยมันถูกเฟรมมาหลายรอบหลายแบบหลายคำนะคะมีทั้งคำว่าอินโดไชน่าเองก็ดีมีมันตอนเดี๋ยวนี้ก็จะมีคำว่าอาเซียนนะคะมีคำว่า Southeast Asia ซึ่งเฟรมหรือว่าความต้องการที่จะยึดโยงความเป็นภูมิภาคเข้าด้วยกันตรงนี้เนี่ยมันน่าสนใจและน่าที่เราลงไป explore ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีความเป็น local หรือว่าความเป็นพื้นถิ่นที่น่าจะมีทางเลือกในการที่จะมองความเป็นภูมิภาคนี้ในแง่มุมอื่นด้วยหรือเปล่านะคะโดยที่อยากให้ทุกคนเนี่ยค่ะถ้ามีโอกาสเนี่ยค่ะเข้าไปดูในเว็บไซต์ของ Southeast of Now นะคะที่เมื่อกี้ทางนิโน่โชว์ให้ดูบนโปรเจกต์จากบนสกรีนนะคะมีทั้งที่เป็นเว็บไซต์คือ southeastofnow.org มี Facebook นะคะ .com ขอโทษค่ะ.com นะคะมี Facebook นะคะของตัววารสารนะคะซึ่งงานในครั้งหน้าที่จะเกิดขึ้นเนี่ยก็จะเป็นวันที่11นี้นะคะงานของเป็นอาจารย์นะคะแพทริกฟลอเรสนะคะจากที่ฟิลิปปินส์ที่จะมาพูดเรื่องของงานอวกาศในศิลปะของที่ฟิลิปปินส์นะคะก็เดี๋ยวถ้าท่านไหนมีคำถามนะคะมีประเด็นที่อยากจะแชร์กันก็เดี๋ยวจะส่งไมค์ให้กับทุกคนนะคะแล้วลองแชร์กันดูคุยกันดูว่าศิลปะร่วมสมัยนะคะในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือว่าการวิพากษ์วิจารณ์หรือการตั้งคำถามในบริบทตอนนี้เนี่ยน่าจะสร้างให้เกิดอะไรขึ้นบ้างและความคาดหวังจากการที่เราจะมีแพลตฟอร์มใหม่ๆเพิ่มขึ้นนะคะมีพื้นที่อื่นๆที่อาจจะมาช่วยให้เราทำความเข้าใจหรือ reflect ในเรื่องราวที่เกิดขึ้นในภูมิภาคนี้ได้ขึ้นเนี่ยจะนำไปสู่อะไรได้บ้างค่ะ I have a little opinion regarding the Guangzhou incident. You know, like Tanaw, you said that you said you feel like there's no platform for discussion, and I just this idea just came up like only a few minutes ago that maybe because now we have like two sides, you know, like one side the political system and another one on the other side. So maybe what we need is like a moderator, I guess, because it feels like at the moment like each one just want to speak what's in their own mind, and there's no there's no middleman who control the question. Sometimes it feel like one side asks one question but the other side answer, but it's the answer for another question that is not related to the actual answer. So maybe I don't know. I just came up with this idea that maybe if you want, you know, a platform for a discussion, maybe there should be some sort of like a moderator to control the question, to control the direction of what's going on, you know, to keep the topic make sense, you know. Just my idea. I don't know if it's possible. Yeah. ต้องแปลก่อนแล้วกันเนาะค่ะก็มี
ข้อคิดเห็นนะคะว่าอยากจริงๆแล้วเรื่องของการอย่างถ้ายกตัวอย่างจากงานกวางจูที่เมื่อกี้โก่งเล่าให้ฟังเนี่ยค่ะก็จริงๆแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออาจจะเป็นเพราะว่ามีอยู่สองฝ่ายที่อาจจะไม่ได้มีคนกลางหรือว่า moderator กลางที่จะมาเป็นตัวที่จะดำเนินการให้สองฝ่ายคุยกันหรือว่าสิ่งที่ถูกตั้งคำถามได้รับการตอบอย่างตรงประเด็นนะคะอันนี้นี่คือสิ่งที่ทางหนึ่งในผู้เข้าร่วมเสวนาแชร์ขึ้นมาไม่แน่ใจว่าจะเป็นท่านไหนที่อยากจะเสริมประเด็นตรงนี้ขึ้นมาว่าความสำคัญของการมีโมเดเลเตอร์หรือว่าการมีผู้อยู่ตรงกลางที่มาคอยเป็นตัวเชื่อมระหว่างมุมมองหรือคำถามและคำตอบที่อาจจะทำให้ผู้ที่รับฟังได้ประโยชน์หรือว่าได้มุมมองใหม่ๆเกิดขึ้นจากการตั้งคำถามนั้น I don't know if any of you would like to okay boom Thank you for your opinion, and I would like to respond. I would say it this way. I think what we really need, is not a middleman like a god to judge or to make peace, but what we really need is a platform that is really free and fair for everyone to express their thoughts and to debate. And then the audience or the listener or the reader, whatever you may call, would decide by themselves like what to choose or what they think more sensible or to judge by themselves. So what we really need is actually a platform in whatever forms. It could be a public debate or online debate on Facebook or whatever that people can discuss about this matter freely. And then I think this is it is a very beginning step of having a healthy criticism culture. โป่งมองว่าไม่ได้ต้องการคนกลางนะคะแต่ว่าสิ่งที่น่าจะต้องสร้างให้เกิดขึ้นน่าจะคือแพลตฟอร์มมากกว่านะคะแพลตฟอร์มที่ทุกคนเข้าถึงได้แล้วก็เข้าถึงได้อย่างยุติธรรมนะคะทุกคนสามารถที่จะมีสิทธิ์ที่จะพูดสิ่งที่ตัวเองคิดได้ในพื้นที่นี้แล้วให้คนที่เข้าร่วมนะคะไม่ว่าจะเป็นคนฟังเป็นออเดียนซ์หรือเป็นใครก็ตามแต่เป็นคนทำการตัดสินใจได้ด้วยตัวเองนะคะว่าสิ่งที่ถูกพูดหรือว่าถูกตั้งคำถามหรือสิ่งที่ถูกตอบเนี่ยเกิดอะไรขึ้นนะคะให้ซึ่งตอนนี้เนี่ยไม่ว่ามันจะเป็นในรูปแบบของออนไลน์ดีเบตหรือว่ารูปแบบของ Public Debate ต่างๆก็ดีเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยน่าจะเป็นส่วนนี้น่าจะสร้างให้เกิดขึ้นมากกว่าแล้วมันน่าจะเป็นสเต็ปตั้งต้นที่ดีในการที่จะสร้างให้เกิดสังคมที่การวิพากษ์วิจารณ์เป็นส่วนหนึ่งที่จะสร้างให้เกิดความเปลี่ยนแปลงต่อไปข้างหน้ามากกว่าเรื่องของการมีตัวกลางค่ะ Okay, I have to say first that I completely agree with you, but also at the same time, I still think that we need a moderator. From my point of view, a moderator is not the one who would compromise, between two parties, but to focus on the question. Because from my point of view, I think that the PDRC, at a time when they came out to prevent the election, because in their mind they're thinking that they're doing this for democracy. That's why they came out. So I think the moderator should be the one who discuss whether what is democracy? Do you know what I mean? Because we are discussing the different topic here. But First you say that it's like because of they're preventing election, so that means they're not in the democratic system, right? But at the same time, like in the previous history, like we've seen like people who overthrown like corrupted government. So maybe that's the idea for the PDRC to think that they are the democracy, to justify their right. So what I'm trying to say is that the moderator should be the one who discuss, like what's exactly in each party's mind, so we can,
to debate on the same thing. Can you be a little suggestive? Who should be the moderator? I don't know. I don't know. I have no idea about this. I was just thinking that could be a way Because I think out. that's exactly the problem of everything here. Okay. Even like political landscape is like who should be the moderator. That's exactly the problem. Because we couldn't find that moderator that everyone actually accepts at this point of history, and that's why it's still been conflict for years. Well, if anyone's willing to organize a panel on this for the two parties, I'm willing to join. Yeah, we are moderator. I think that would be interesting. ขอแอบแปลนิดหน่อยนะคะ ก็ยังจริงๆก็พูดภาษาไทยไปด้วยก็ได้เนาะ ก็คือว่าจากคำถามจากทางบ้านนะคะก็ยังคงบอกว่าเขาคิดว่าการมีตัวกลางมันสำคัญไม่ใช่ตัวกลางที่จะมาสร้างการปรีประนอมหรือว่าตัดสินทุกสิ่งทุกอย่างนะคะแต่ว่าเป็นตัวกลางที่จะคอยเกลี่ยการถกเถียงให้อยู่ในประเด็นพูดอย่างนี้ก็แล้วกันนะคะแล้วก็ถ้ามันมีตัวกลางที่ว่านี้เกิดขึ้นได้นะคะก็คงจะทำให้เราไม่เถียงกันไปคนละเรื่องเหมือนฝั่งหนึ่งก็จะพูดเรื่องหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งก็จะพูดกันไปอีกเรื่องหนึ่งนะคะทีนี้สิ่งที่ท่านนี้ตอบมาก็คือว่าก็ปัญหามันอยู่ตรงนี้แหละคือเราไม่มีตัวกลางที่ว่านี้นะคะดังนั้นมันก็เลยไม่สามารถที่จะมีใครที่จะคือจริงๆมันเราคิดว่ามันไม่สามารถที่จะควบคุมได้หรอกว่าใครเขาอยากจะพูดอะไรในประเด็นที่มีอยู่ก้อนหนึ่งซึ่งมันอาจจะแตกออกไปในด้านนู้นด้านนี้นะยกเว้นว่าเราอาจจะมาจัดหาแนวเถียงกันแล้วมีสองฝ่ายขึ้นเวทีเหมือนโตวาทีอะไรแบบนี้ซึ่งถ้าใครอยากจะจัดก็เราก็ยินดีนะพอดีฟังแล้วก็นึกได้คำถามอย่างเราพูดถึง freedom of speech freedom of creation ในการสร้างสรรค์งานศิลปะเนี่ยแน่นอนมันเหยียบในทั้งสองด้านอยู่แล้วของความเป็นการ criticize ความเสี่ยงในด้านต่างๆผมนึกถึงงานของ Ishwan Kantor ที่เอาเลือดตัวเองไปสาดงานอื่นเขาผมนึกถึงงานของเมลยัสมาที่เอากบหรือคังคกที่มาเย็บเป็นหนังแล้วก็เปอร์ฟอร์มในที่เป็นในตลาดของอินโดนีเซียทั้งคู่ของอีวานแคนทอร์จะเป็นลักษณะของเป็นอะไรเป็น personality ของทางด้าน art aesthetic ของเขาเองที่เขาไปทำกับงานศิลปะคนอื่นแต่ขณะที่ของเมลาจัสมาเองค่อนข้างตรงไปตรงมามากคือกระทำกับ culture ของอินโดนีเซียที่เป็นคนมุสลิมประเด็นคือคำถามคือว่าเรื่องนี้มันจะพัฒนาไปถึงไหนประเทศอื่นๆในเซาท์อีสเอเชียมีลักษณะขององค์กรที่สแกนเดอร์เรื่องพวกนี้หรือเปล่าเราอยากให้เป็นยังไงต่อไป Okay, he mentioned about the actually that the art practitioners in Southeast Asia has already deal with the subject of freedom of speech and freedom of criticism in their body of works. Examples from works are Ishwan Kantor and Mela Yasma. The later put sew together skin of frog or toad and then cover the body and then perform in fresh market. Right. So the question is there any institution or any organization that deal with this kind of so-called scandal? Is it so-called scandal art or what should we expect คือ from? มันน่าสนใจมากถ้าการสแกนเดอร์การดีเบตยกอย่างเช่นงานของเมลายัสมาเขาเป็นคนเนเธอร์แลนด์ถูกปกครองอินโดนีเซียมาก่อนเขาบอกว่าเขาได้รับการ protection จากเนเธอร์แลนด์สาธารณรัฐเนเธอร์แลนด์แต่ว่าในทาง culture แล้วคนอินโดนีเซียน่าจะมี power มากกว่าแต่ทางด้าน artwork ทางด้านภาพของการสร้างงานศิลปะเนี่ยกับมีผลมากกว่าในการทำงานชิ้นนี้พอจะเข้าใจประเด็นไหมฮะคือผมอยากรู้ว่าทางด้านของเรื่องพวกนี้เนี่ยอย่างเรื่องดาสิทีเองผมเชื่อว่าแต่ละประเทศเนี่ยมีปัญหาเรื่องนี้อยู่เยอะมากในอิชชูแบบดีเทลเยอะมาก
แต่การที่จะพูดออกมาได้อย่างฟรีดอมแล้วก็สามารถจะสร้างงานศิลปะได้อย่างฟรีดอมได้เหมือนกันมันไปได้ขนาดไหนหรือเราต้องมาหดตัวเองอยู่ในรูปแบบที่ต้องมานั่งระวังการจับผิดกันแล้วระวังตัวเอง ปัญหาหลักของภาษาอังกฤษก่อนใช่ไหม โทษทีนะคะ Okay, so the question is, he believes that the incident, like Suchi incident, is happening all over the places in Southeast Asia. And what are how do we deal with it, or how each country deal with this kind of scandalous subjects and can produce something even more out of it without having to self-censorship or self-detain in order to make something even more like to be like an ignite or a kickstart and to really make something happen from the art. I just want to say because the problem in Thailand is quite unique. Like most of the problem that say in the place like Indonesia and the Netherlands, it's more like you have to look into it from the perspective of decolonization. But decolonization doesn't work here that much. And it's making it harder to discuss, to be honest. It's like, so everybody is legitimate in a way or not. There's no other way to point the finger because it depends on, just like what she said, it depends on how you look into this problem. And yeah, that's what I see. You have something that's mainstream that and then an artist want to stand up and oppose that. But the source of that power of the mainstream, where it is coming from, it's also very important if you want to really analyze what's going on and what you want to deal with it. I think the freedom of speech is real, but it depends on where the art or the artist is and who is in charge, who has the power at the moment. Because, for example, if if most of the people likes the word, it means democracy. Or if if the military is in charge, it's the coup, it's the fascist, whatever. So I think it's it depends. But for me, just my opinion, I think it's very interesting that I'm not saying that there shouldn't be freedom of speech, but I think it's also very interesting to see how artists or people who are related in the art scene, move around the limitations. Because for example, in the old time, for example, an alchemist, they couldn't do it publicly when they want to experiment with a mineral or something because it was against the religion and stuff. So they have to, write. They have to draw pictures of dragons that resemble that is actually the sign for manganese or something. It's like a secret code. So for me, I think the freedom of speech is how to manage it properly. It depends on the artist's intelligence also. For me, it's kind of it's something that pushes forward. To not doing the same thing over and over. I'm not saying that the limit of freedom of speech is a good thing, but it's since it happened, it's we have two ways to react to it. First is to fight, or the second way is to find a way around it.